И вот самый главный весовой категории 55 килограммов, уважаемые друзья, лучший в мире спортсмен, это Виктор Лебедев якут. Именно из-за него разрушилась карьера многих дагестанских спортсменов. Это не могут из-за него стать чемпионами и Нариман Истрапилов, и Асадулла Лачинов, и Расул Муртазалиев, и кто только там нет из наших. Но тем не менее, вот этот человек закрыл, перекрыл кранты вверх нашим спортсменам. Это Виктор Лебедев. Сүрәгем көңілі таптырай дә бұты яқкыланы таңғуду яғай бүті хиккір күхі Бірері сол өл әбәтір тұн Рухары күтір күрәні бітә тілі кі әбәтір кіхі Ай бұтайы білі нонтон мин бата өмәрі қодорунан кеттір бені Мегеннен бұты яқкын көрсүйгә көңілі көр дүрәрі тәр күстә қәрідәр тура туран қалбат қорсу саналақ баяләқтәр Орто кері омылғын кәскелінен негәр-егәр демел бестіңі Әйелән қолы қобылғаран қан үрігін толырон тоқтыда сатыңын Сірке түс бүйтім оғу марто Сірке күңілі үреді бейт бос күй бат күтім сүрім тоқтыла соқын Туғу үредіген омылғым онна тәрі бүт дойдым Айылға ай бұтыдан алар дұн өс кәбет бор бұны көмісіз кәрібін Тимер күяқта қүңгіні тұттым Білеген күсті әғәр білін кеймерге үрін Балкыхын ұламы сүрәқ бәрін әрәмен құтталы күйдейбін Оқ-тоқта оқтыма, салақтан самныма Денәп беттілара сүрәқ бәр көңіл бүн көтіден берер күрдіктар Сүрәғін бәйәден түгәғі гәр саналақ Мен санам тирәқтәқ, мен санам көңілләқ Көңілім қаланақ, көңілім ұмыра соқ Көңіл бұқырдар, дойду бұту Угар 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 Көңіл бұқырдар, дойду бұту угар